Dove sarà lo spazio di Icica? Dove? Sul computer? No, sulla web C'ha scritto 18 minuti No, Icica Icica, Fra Non sei stupido Vabbè, dai, dai 18 minuti di registrazione totale Che cazzo c'è? Il ritardo Porco di... C'è una maglietta, Fra? Sì, Fra, ho cambiato maglietta Fra, no, che è successo? Non ci siamo ricordati di aggiungere questo pezzo dopo che abbiamo registrato il video Venerdì che c'è sta? C'è sta la stream del frene Però noi c'avevamo qualche problema venerdì Però se questo video fa 7000 mi piace In meno di 24 ore Ci fate vedere che volete la stream Che la volete? Noi si liberiamo per bene E se fa la stream del frene episodio 200.000 Peggio del frene Ah, regà, mi raccomando, voglio irla in corso Ma che cazzo te frega? Bene, ragazzi, eccoci qui ritornati Madonna, che schifo Come fa si inizia? Fra Ah, regà Buongiorno Buongiorno Siamo ritornati dopo tanto tempo con video Sì, è tutto Cosa cazzo fanno su sto video? Ho preso lo spunto dal video che Zoda fece col fratello Perché ricordate Se il canale di Frenzy non prende spunto da qualcuno Non è Frenzy Il video consiste E' buona Eccoti Non riesco a trovare formule giuste, frate La challenge è facile La challenge La challenge Però lo è Saranno 5 domande che io faccio prima a lui E poi invece metto io al posto suo E quello deve rispondere Se risponde sbagliato Ma a me è così Ma io volevo fare Io ti devo fare una domanda E se te lo sbagli Ti ti ho la pizza in faccia Quindi avete capito, regà È una cazzata È una cosa facile Ma io direi di iniziare Possiamo iniziare La panna Facile Inizieremo con Qual è il mio colore preferito Prenditi tutto il tempo Riflettici Fra, mi sta a mettere ansia con la bomboletta Ce ne vorrà che due Oh, è nero Eh Io Fra, io direi il nero Testa di cazzo Vai Uuuuh E fra che ci vuole tanto Mi vesto solo di nero, figa Guarda, sento la faccia Figa Sento la faccia intanto Eh, ma sai che ho fatto un errore Me la son messo sulla sinistra Devo pensare un'altra Sì Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Io penso ho mai rotto qualcosa Di un polso La gamba Un braccio Sì E che mi sei rotto? La camicia Che cazzo Che sei Fra, non mi sei rotto un cazzo io mai Pro, mi hai portato il gesto Fra, mi hai portato il gesto Fra, fratturata Mai rotto mai il gesto E' schifo cazzo Mi pulisco E' una indovinata E' una sbagliata Non basta rindovinarla Allora Ce l'ho pensata però Ah Ahahah Questa ragazzi La potrete capire solamente Se ci seguite da tanto tempo È buona però Sì Tre E lei A loro I miei primi 5 clan Di trickshotting In cui sono stato Partendo da quegli americani Quindi non night No airflex Allora TNL In ordine cronologico Ok TZ in blur TGN blur Puttana la magliava bastarda Mi sta a mettere TGN blur Oddio ma Ture TGN TGN blur E quarto Soar blu Soar blu Soar blu Aia Fraa C'è le voce che fanno esplodere la parma ovunque Tu cazzo sei stato TGN TGN Soar Lo sapevo Salame Ma è stuccato l'orecchio Ma non è stuccato l'orecchio È stuccato tutta la cucina Porco Dio Aspetta aspetta Lo tengo duro Fanne fa la quarta domandina Allora Quanti anni ho giocato a calcio? Rossi ma non mi ci dà la vita Lo devi sapere Allora te c'hai 21 anni Tra poco Undici anni In che senso? Tu hai undici anni che giochi a calcio Per freddo Testa di cazzo So sette Da undici Se no porco Dio Già stavo in serie A C'è tanto più Se non puliamo bene qui Mia madre mi si incula col pecorone Ultima domanda Facile Vai Primo video di Stallions TV A fare centomila visual Oh Gesù Su Cristo Ok fra Ti si prepara la bomba fra Il king delle bestembe Oh cazzo No Che Ogni trick c'ha spettato No Mi hai stuccato Pruscia Non hai beccato Dante Quanti 1,2,5 Che pilpa Tocca a me Ora si divertiva fra Ok ragazzi Ora Tocca a me La metto sulla destra Frenno No no è poca E' poca E' poca E' poca Per rimanere in tema Il mio colore preferito E' il colore preferito del freno Regà non si può sapere Si veste così male Non si sa Potrei pensare Grigio Nero E' art blu Si dice nero come me Verde Testa di caccio Che schifo Verde Testa di merda Cazzo sei Greenpeace Sant'oddio Altra domanda Qual è lo sport A cui ho giocato di più Ebbene Mi devi abbonare a bocce Deve essere lo sport A cui ho giocato di più Porco dio Regà Sono l'unica persona Sulla terra Ad avere una persona Amica Che gioca a bocce 1 a 1 Sì Tu non le ho trovo Una difficile Perché non ci preparano I video come fanno I tumori Eh fra Allora Questa è difficile Il mio cantante preferirlo Ciao Ciao Papi Mi devi almeno dare la possibilità Di chiedere se è tipo Un rapper O una cosa del genere Non è italiano Si sente despacito Ma che mi sento despacito Fra Dai che te vecchi sta pappina Fra Mi viene in mente da pensare The Weekend Lana del Rey Niente The Weekend Lana del Rey Questa non me la devi dan faccia Ma devi dan sua pelata Dobbiamo onorarla Allora Questa è difficile È relativamente facile Ah vabbè La difficile È relativamente facile Bene Mi devi dire Quando ho creato Il mio canale YouTube Questo nuovo Anzi Quando ho creato ByFrenzy No fra Per mese dai Per mese fra Boh Febbraio Ah Camadonna Che schifo Dicembre 2011 Ultima domanda Eh Questa la arriva un po' bene È tutte facili È tutte toste Il video Con più like Del mio canale C'ho il dubbio Perché tu c'hai Tre video a 10.000 like La stream Quello là Bruttissimo Dei tutti i frenesi Poi c'hai Quello che t'ho spammato io De Anthony De Francesco Che se Non è Il tuo video Con più like Che c'è una tipo 14.000 Bestemmio Dio Sporco È quello È quello fra Ma che cazzo Però te l'ho uguale fra Perché te voglio tanto Ma vaffan Mo prendo Eh Eh Gran pesto tartufato genovese Un culo te lo fico Niente Ma è partito pure Ma è partito pure Sulle challenge 2 a 1 Basta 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 Sto toccando orecchio Ah regà E il video finisce Ma no Non la dovresti fatterla E il video finisce qui Lasciate il like Come abbiamo detto già nell'intro Se in 24 ore Fa 7.000 like Come al solito Regà Domani La stream del frene Episodio Boh Quindi regà Sempre duri Ciao belli Bella regà No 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 No